Mfundhisi exikarhi ka hina hambi va nga ri kona. Mfundhisi, tatana mhani na mi xeweta hi vito ra Yesu. Haleluya! Ni kha ni xeweta mfundhisi Mabasa na mhani Mabasa, na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Haleluya! Ni xeweta nhlengeletano hinkwayo hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ni kha ni mi amukela ku va heta vito ra Xikwembu katsongo. Haleluya! Xikwembu xi hi katekisa. Ndhawu leyiwani va ka hina a yi olovi ku fika kona. Haleluya! Yi tika ngopfu ndhawu leyiwani, ku hava munhu la nga ta ku mina swa ni olovela ku yima hala mahlweni, swi tika ku tlula mpimo. Haleluya! Kambe hi ku pfuniwa hi Xikwembu hi ta ya kuma rito ra Xikwembu hi dyondza namuntlha. Haleluya! Mi amukelana na yini exikarhini ka hina? Haleluya! Mi amukela na munhu moya exikarhini ka hina. Kokwani Makanda, mi amukela hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Na loko van'wana va ri kona exikarhini ka hina vayeni, na mi amukela hi vito ra Yesu Kreste. Titwa mi amukelekile ndlwini ya Hosi. Haleluya! A hi nga dzunisa swin'we Xikwembu, hi ya twa swin'we rito ra Xikwembu leri nga ta rona namuntlha, rito ra Xikwembu leri nga vutomi bya hina. Haleluya! Handle ka rona a ku na ku hanya. Haleluya! Handle ka rito ra Xikwembu a ku na vutomi. Handle ka rito ra Xikwembu ku hava ku hanya. Haleluya! Mimoya ya hina yi fihliwa hi rito ra Xikwembu. Haleluya! Ku va hi kota ku famba i ku va hi twa rito ra Xikwembu, hi dya rito ra Xikwembu, hi famba hi rona, hi hanya hi rona ka ndlela leyi. Haleluya! Handle ka rona hi nge swi koti ku famba ka ndlela leyiwani. Haleluya! Rito ra Xikwembu hi rona ri hi tiyisaka, hi rona ri hi nyikaka matimba, hi rona ri endlaka leswaku hi swi kota ku endla hinkwaswo hi xi tirhela Xikwembu lexi. Haleluya! Hi ta ya kuma rito ra Xikwembu. I hungu leri hi nga ri tolovela. Haleluya! Mara na mukulu wa rito ra Xikwembu rona a ri tolovelekangi. Haleluya! A hi pfumeleli ku ri hi nga ri toloveli ngopfu, ri ta kota ku va hi dyondza hi masiku hinkwawo. Haleluya! Hi dyondza, ri hi aka, ri hi hanyisa, ri hi cinca. Loko ho kota ku pfumela ku cinciwa hi rito, hi ta tshama hi karhi rito ra Xikwembu ri va rintshwa hi masiku hinkwawo endzeni ka vutomi bya hina. Amen. Hi ta hlaya rito ra Xikwembu eka Matthew chapter 9 verse 18. Xikwembu hi vito ra matimba ya vito ra Yesu Kreste, munhu wa matimba hinkwawo, Xikwembu xa le tilweni, hina lava va hi tshamile ku ta kota ku vulavula na hina, hi tshamile Xikwembu xa tintswalo ku va u ta vulavula na vutomi bya hina. Munhu wa matimba hinkwawo, Xikwembu, hi pfune hi pfumela rito ra wena ri hi cinca, hi pfune Xikwembu hi pfumela rito ra wena papa ri endla xin'wana endzeni ka vutomi bya hina. Vulavula Xikwembu xa matimba hinkwawo namuntlha na nhlikani, tana u ta vulavula na hina Xikwembu, tana u ta hi dyondzisa, tana u ta hi kotisa loko hi tsandzeka ku vona Xikwembu, hi kotise, hi pfune Xikwembu xa hina. Vulavula Hosi ya matimba hinkwawo, u hi kotisa, u hi dyondzisa hi rito ra wena. Papa, ha ku khensa, hi khensa ku hlayiwa ka rito ra wena namuntlha hi vito ra matimba Yesu Kreste. Haleluya, amen. Laha hi nga hlaya kona hi kuma Yesu Kreste va ri siku rin'wanyana Yesu a karhi a fambafamba na vadyondzisiwa va yena, va karhi va ti fambafambela va dyondzisa rito. Halleluya. Yesu Kreste a ntirho lowu a tele wona misaveni a ku ri ku va a ta tirha ntirho wa laha n'wi rhumeke ku va Xikwembu. Halleluya. A ku ri ku ta a ta tirha ntirho wa ku dyondzisa vanhu, wa ku nyika vanhu swakudya swa tilo. Halleluya. Va ta siku rin'wanyana ku humelele swin'wanyana, n'wana wun'wanyana wa papa wun'wanyana u vile a hundza misaveni. Loko a hundza misaveni, nkateko wa kona Yesu a ri kona. Halleluya. Hi twa ku ri n'wanuna loyi a n'wi tsutsumile a landza Yesu, n'wana loyi a ri na ripfumelo. Halleluya. A ku ri mufundhisi, n'wana wa mina u file, ni pfumela ku loko wo ta u ta ku tlhandleka mavoko u ta hola. Halleluya. N'wana loyi a ri na ripfumelo ra ku loko o tlhandlekiwa mavoko n'wana wa yena u ta pfuka. Halleluya. A pfumela ku ri loko o n'wi tlhandleka ntsena mavoko ku nga ri na xin'wanyani, a nga cheli na xin'wanyani, n'wana u ta pfuka ku feni. Halleluya. Phela Yesu Kreste u fambile na vadyondzisiwa va yena va ya kwale mutini lowuya, hi mpela kwala u fika a tlhandleka mavoko a pfuka. Halleluya. Nakambe hi kuma n'wansati wun'wanyana hi nkarhi wolowo, phela n'wansati loyiwani a ri na mavabyi ma switlhandla, mavabyi ma switlhandla va ri ngati. Halleluya. Phela n'wansati loyiwani u va byele malembe ya 12, khume ya malembe na malembe mambirhi a ri ku vabyeni. Rito ra Xikwembu u fambile hinkwako, a jikajika hinkwako, a ringeta ku lava mutshunguri, kambe mutshunguri wa a nga ku kumangi. Halleluya. Mara kota ku siku rin'wanyani a twa hi Yesu loko a hundza na ntshungu na vadyondzisiwa va yena. Kota ku n'wansati luya, hambileswi a ku tele hi vanhu, hikuva a ku nga ngheneki, a swi nga olovi leswaku u khumba Yesu kumbe u vulavula na yena, mara a ti byela ku ri loko no hambi no ka ni nga vulavuli na yena, hambi no ka ni nga n'wi byeli nchumu, mara loko no ya khumba makumu ya nguvu ya yena, ni pfumela ku ri ta hola. Halleluya. N'wansati loyi na yena a na ripfumelo. Halleluya. Rito ra Xikwembu ra n'wansati luya a ti byela, a teka xiboho endzeni ka mbilu ya yena, a nyandlamela hi ku a chava, a nyandlamela a ya khumba nguvu ya mfundhisi. Halleluya. A ku loko no khumba nguvu ya yena ni ta hola, hambi a nga ni tlhandlekaki mavoko ma yena, mara loko no khumba xibalo xa yena ni ta hola, hi ku xibalo xa yena xi na vutomi. Halleluya. Ni lava ku ri ya vulavula hi ku khumba nguvu ya Yesu. Halleluya. Nguvu ya Yesu, xana hi nga yi khumba njhani nguvu ya Yesu? Hi mhaka ku Yesu a nga kona laha. Halleluya. N'wansati u teke xiboho a ku laha ni ya khumba nguvu ya yena, na hamba ni kota ni ya khumba nguvu ya Yesu, a ni ta ku siveriwa hi vanhu, a ni ta ku tsakisiwa hi vanhu, mara ni ta ku manyukuta ni nyandlamela kunene a nga ni twi, vanhu va nga ni twi, va nga ni voni ku ri ni ya endla yini, ni ya khumba mfundhisi, ni ya khumba xibalo xa yena, ni ta hola hi vito ra Yesu. Halleluya. Hi vona n'wansati hi luya a nyandlamela kunene hi ku chava, a fika a khumba nguvu ya yena. Halleluya. Loko Yesu Kreste a ha tirhisi ku dyondzisa, a swi twa ku xin'wanyana a swi tshamisekangi, ku na swin'wana swi nga suka ka yena. Halleluya. Hi ku Yesu Kreste hi nga n'wi tumbeteli nchumu. Halleluya. Ri loko Yesu Kreste a swi twa, vele a rhetelela a ku n'wananga ku sukela n'wana ku n'wi hanyisile. Halleluya. Na ta ku byela namuntlha ku ri swilo swa vona namuntlha, hambi swi nga tshama malembe mo tanihi kwini, swi ta pfuka loko ku ri na Yesu. Halleluya. Yesu Kreste loyi a nga ya a ya pfuxa n'wana wa xilungu wa muprista lonkulu wa sinagoga, hi ku pfumela ka n'wanuna luya a ku n'wana wa mina u ta hanya loko ya u ya ku tlhandleka mavoko. Halleluya. N'wanuna loyi a ri na ripfumelo. Yesu u kona. Yesu u kona ka ku khongelela nuna loyiwani. Loko ri Yesu nghenelela nuna loyiwani, nghenelela mihleketo ya yena, nghena ka mbilu ya yena, nghena a ni komba rirhandzu. Haleluya, nghenelela Yesu. Haleluya, haleluya. Ma kona mavabyi man'wana, mavabyi ya ku tlela xibedhlele va ka hina, mavabyi ya le mindyangwini, mavabyi ya le mintirhweni loko hi tirhaka kona, mavabyi ma kona. Haleluya, ma kona mavabyi lama loko mi ri eku tirheni, ntirho va mi tirhaka kona, varhangeli va vona va mi xanisa. Haleluya, va mi khirha, va nga ri na mhaka na n'wina, kumbe va mi tlhela hi marito. Mara yi kona Yesu. Loko mi langutisa Yesu, mi phupha nguvu ya yena hi ku khongela, mi ku Yesu, mi tshikela vana swilo hinkwaswo, mi tshikela vana ndyangu wa mina hinkwawo, mi tshikela vana swa vana va mina hinkwaswo, mi tshikela vana hinkwaswo entirhweni wa mina. Yesu, mi tshikela wena. Haleluya, Yesu wa swi kota va ka hina. Yesu a nga tsandziwi hi nchumu. Yesu a ku na lexi n'wi tsandzaka. Van'wani vasati va loko va byelaka lembe lero tala, khume na malembe lamambirhi, a swi nga ha tshembisi leswaku a nga tshika a hola, a swi nga ha tshembisi leswaku siku rin'wanyani a nga hlangana na ku hanyisiwa, siku rin'wanyani a nga hanya, siku rin'wanyani mavabyi ma yena ma nga siveka. Rito ra Xikwembu ri loko a khumba nguvu ya Yesu, hi nkarhi wolowo mavabyi ma siveka. La nga byela ku ri xiyimo a hi ya ku na. Swi lava ku mi langutisa xona ntsena. Na byela ku ri Xikwembu ma xi tshembekela ka hina. Swi tshembekele leswi ta endla. Swi nge endleki. Haleluya. Swi nge endleki. Van'wani va ku mhani leswaku a mi swi tivi xiyimo xa mina. A mi swi tivi leswi hi hlanganaka na swona. Ina, a mi swi tivi mara a hi tshembekeleni Xikwembu. A hi languteni Xikwembu hi ringeta ku himpela. Xikwembu loko ho xi tshembekela xona hi xoxe, xi nga hi tshika na? Loko Xikwembu ho xi tshembekela xona hi xoxe, hi nga ha hi famba ndleleni ya xona, xana xi nga hi tshikaki? Haleluya. Xi ringeteni. A hi xi ringeteni hi khomelela ka xona. A hi xi ringeteni va ka hina hi ta xi twa. Va ni byela ku ri ntiyiso lowu nga helela loko ho khomelela ka xona, va ni byela ku ri xi nga hi tshiki hambi swo heta nkarhi wo tanihi kwihi. Wansati loyi u tshame malembe lamo tala, mara siku leri a nga tibyela a ku ri mhani ya n'wi ya Yesu, kwale a swi teka na timinete, a swi teka na nkarhi wo leha, just ku fika a khumba nguvu ya yena a ku yi khumbile. Vele mavabyi hi nkarhi wolowo ma fika ma siveka. Haleluya. Va ni byela ku ri mi tshame malembe mo tala mi nga ha ri na ku tshemba kunaka, mi nga ha ri na ku hleketa ku ri siku rin'wanyana kambe Xikwembu xi nga yi tsundzuka, kambe siku rin'wana Xikwembu xi nga mi endlela mara. Mara siku rin'wana nuna loyi a nga tshuka a vuye ka mina mara. Va ni byela ku ri mihloti ya n'wina loko mi kha mi rila masiku hinkwawo, mi kha mi n'wi vitana, ku ri himpela n'wana loyi a nga cinca loko mi kha mi rila masiku hinkwawo. Va ni byela ku ri mihloti ya n'wina Xikwembu xa ka xa yi langutisa. Siku rin'wana Xikwembu xi ta mi sula, siku rin'wana Xikwembu xi ta mi katekisa, mi ta tsaka, mi ta ba kulungwani, mi ta dzunisa Xikwembu ku ku ya a ni nga tshembi. A ni nga tshembi ku ri nga fika laha ni nga fika kona. A ni nga tshembi ku ri Xikwembu xi nga ni endlela mhaka ya muxaka lowu karhi. Haleluya. A hi khumbeni nguvu ya Yesu, hi ta kota ku va hi hanya. A hi khumbeni nguvu ya Yesu hi ku khongela, hi ku vitana, hi ku Yesu, langutisa swa mina. Yesu, langutisa swa mina. Langutisa swa mina Yesu. U ta tshunelela, u ta hi horisa. Hinkwaswo swi ta siveka hi vito ra Yesu. Haleluya. Haleluya. Wansati loyi loko ni yi hlaya hi vision ya xilungu yi ri she was having the issue of blood. Haleluya. A ri na issue ya ngati. Haleluya. Hi xilungu futhi loko ni yi hlaya yi ri she was bleeding. Haleluya. A ri na issue ya ngati leyi a yi nga yimi. Haleluya. Hinkwenu hi na ti-issue. Mi nga voni ku tshama hi everybody un'wana na un'wana u na issue. Haleluya. Yo ka yi nga ri ya ngati mara i na issue. Mara issue leyi lava mani na yi lava Yesu Kreste wa Nazareta. Haleluya. Yi lava munhu a va na vuxaka na Yesu. Ha ri na xikhongelo xa January. Xi lava n'wanati a vulavula na Xikwembu xa yena. A khumba nguvu ya Yesu hi ripfumelo ra yena. Haleluya. Na ti-issue hinkwenu. Haleluya. Yala va fana ku vulavula na Yesu. Ku hambana hambi president yi nga yona. As long as hi kha hi hanya la misaveni hi na issue. Haleluya. Kambe issue leyi lava mani? Yi lava Yesu Kreste wa Nazareta. Haleluya. Vanhu va na ti-issue va ka hina. Tshama siku rin'wana a teka kerekeni yin'wana. Haleluya. Ku komba ku vanhu va na ti-issue. Mfundhisi un'wana a rhurhela eZombini wa vana va hola. Swilo hinkwaswo lungha. Haleluya. Se a va vitanaka a ku hi kombela un'wana na un'wana a nga na issue kumbe problem a yi tsala hansi yi ta haleni ka mina. Haleluya. Namuntlha ni ta ku ta mi khongelela ti-problem ta ka kusuka ka n'wina. Haleluya. Loko mi ya huma namuntlha mi nge he vi na problem na yin'we. Tsalani hansi. Haleluya. Se va tsala va tsala va hlengeletiwa ndhawu yin'we. Haleluya. Se loko va hete ku tsala va hlengeletiwa ndhawu yin'we a ku ti-issue a ku ti-problem. Vanhu a va ri na ntshikelelo. Haleluya. Se va fika laya loko se Buku leyintshwa liya yin'wana yi nge yi kona khoma leyi famba na yona kaya hi yona yi nga ta mi karhata. Haleluya. Un'wana na un'wana ku ya ni lava ixi ya mina liya, ni lava ixi ya mina liya khale a yi kahle. Haleluya. Se loko kha hi hanya hinkwenu na tiixi ni nga swi na ku ya ku leyi mavoko loko ko cheka ni swi kombisa ta swi vona ku hambi na tiixi. Haleluya. Ku na tiixi leti nga khomeki na mindyangwini. Haleluya. Swa timali ta mina swi le ku phindeni. Swi le gumeni ka nkarhi a swi yimi. Haleluya. Loko swi nga fambi kahle ta ti le gumeni ka swa timali ta n'wina. Haleluya. Loko mi kha mi vabya kumbe nhloko yi pandza yi le ku phindeni i ixi yaleyo. Haleluya. Ixi leyi lava Yesu. Haleluya. Loko endyangwini ku nga twananiwi ku le ku phindiweni. Haleluya. Xi yimisiwa hi mani na? Xi yimisiwa hi Yesu Kreste wa Nazareta. Haleluya. Ni vula ku tiyisisa ku hambi ni nga swi tivi ku xi ya mina ya njhani, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta namuntlha ya yima. Haleluya. Ya khongeleni namuntlha hi yima. Haleluya. Ni tala ku vula marito man'wana ku yima mahlweni ni ku swi lava ku pfula nomo. Haleluya. Ni ku wena ixi hambi ya yini, hambi ya yini mayima n'wina, ni ku hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta wa yima. Haleluya. Vito leri nga nyikiwa rona i vito leri nga hisa matiko hinkwawo, i vito leri matsolo hinkwawo ma khizamaka loko va langutiwa. Haleluya. Kambe munhu loyi a fanele a vulavula vito leriwani hi n'wina. Haleluya. Hi n'wina mi nga pfuna ka Yesu Kreste. Loko mi vulavula swilo swa endlekela. Haleluya. Loko mi vulavula swi ta endleka hi ku mina moya wa Yesu Kreste. Haleluya. Moya xa Yesu Kreste wu le ndzeni ka n'wina. Haleluya. I xi lexi nga yona namuntlha. Vamani ya vulavula a hi fambeni hi ya khongela. Un'wana na un'wana a khongela hi ixi leyi a nga na yona. Haleluya. Ixi yaleyo namuntlha i ya ku yimeni. Haleluya. Ngati leyi nga ku humeni ka teka ya vutomi bya n'wina byebyo lebyi mina ni nga byi tiviku, hi vulavula hi matimba ya Yesu Kreste la nga tsandzeki nchumu leswaku namuntlha yima. Haleluya. Va ka hina loko ni vulavula leswiwani ni nga swi teka eka ku va ku va hi ntsena marito ma manifesta. Haleluya. Marito ma humelela. Haleluya. Swi lava mina ni pfula nomo ni vulavula eka siku ra namuntlha. Ixi ya n'wina leyi nga ku mi xaniseni ya ku yimeni hi vito ra Yesu. Haleluya. Swa timali ta n'wina swi nge diki. Nhloko leyi pakaku ya ku horisiweni, milenge leyi a yi vava malembe na malembe ya ku horisiweni ka lembe ra 2020. Haleluya. I lembe ra hikuwini, i lembe ra ku hlengeleta hinkwawo ntshovelo. Haleluya. Lowu yi nga wu byala ku nga hatla yi nga hela. Haleluya. I lembe ra yini? Hiluwini. A hi nge hiluwini, hiluwini. Loko ku hiluwini mi ta hlengeleta ntsako wa vutomi bya n'wina, mi ta hlengeleta ku horisiwa ka vutomi bya n'wina, mi ta hlengeleta ku wa n'wina, hi ku i lembe ra hiluwini. Haleluya. A hi vule swi ta hi tirhela hi ku hiluwini, hiluwini, hiluwini. Hi ta ya ku khongeleni Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Ya khongela swilo swi hetekelana, ya khongela ngati yi yima. Haleluya. Ya khongela ngati yi nga yi yima hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Loko xiphimi va hi tekela risimu hi ta ya khongeleni. Lava. tshinela mahlweni hi ta va tlhambela mavoko kutani va horisiwa. Halleluya. Sweswo swi tirha hi ku pfumela ntsena, Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Amen. Loko risimu ra ya mahlweni, lava nga fika va tshinela va mahlweni, Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Yehovha u tshembekile, Yehovha u tshame nchumu. Katekisa un'wana na un'wana la fambaka. Kota hi ta hlangana kwala mundzuku nkarhi lowu vuriweke hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta hi tshemba. Amen.